C'est parti pour une petite balade en kayak. Et attention, c'est parti. On rentre dans la mangrove. Ah, Agathe fait tout le travail. C'est moi qui joue en pause. Après les petits chemins, nous voici sur la grande rivière. Petit port de pêche local. Et voilà, fin d'une petite balade en canoë sur le Mekong. C'était plutôt bien sympathique.